Exodus penod 20 ac adnodau, adnod, mae'n ddrwg gen I, adnod 7 yw'n testyn y bore yma. Exodus 20 adnod 7. Na chymer enw'r arglwydd dy ddiw yn ofer, canes nid di aiog gan yr arglwydd, ar hwnna gymero ei enw ef yn ofer. Dros yr wythnosau, mis Awst, rydyn ni yn mynd trwy y Deg Gorchymyn gyda'n gilydd. Ac y bore yma rydyn ni wedi cyrraedd y trydydd Gorchymyn. Ar ôl y dwy bregaeth yn cyflwyno'r mater, fuon ni yr wythnos diwetha yn edrych ar Gorchymyn rhif 1 a Gorchymyn rhif 2. Ynddynt, fe welson ni mae dim ond un Duw sydd. Ac fe welson ni yr her sydd yn y Gorchymyn yna, un byd ni I ddechrau, ac hefyd yr her sydd I ni I gadw'r Gorchymyn. Wedyn yn yr ail orchymyn, fe welson ni fod Duw yn gwahardd gwneud delwau ohono fe. Delwau llythrenol yn dwylo, delwau hefyd meddyliol, delwau yn ein meddyliau ohono fe. A hynny am fod Duw y tu hwnt i'n dychmygion ni. Yr unig ffordd allwn ni adnabod ac addoli Duw yw fod Duw I hun yn datgyddio I hun I ni. Ac mae Duw yn gwneud hynny yn I air. Nawr y bore yma, I ni yn troi at y trydydd Gorchymyn. Ac unwaith eto, rwy'n credu fod y Gorchymyn hwn yn addas ac yn gyfoes I ni, a fod ein cymdeithas a hyd yn oed yr eglwys yn euog o esgeiluso y Gorchymyn hwn. A gobeithio welwn ni fod yna her yn y cymhwysiad I ni. Mae yna gymhwysiad amlwg. Dyna sydd yn dod i'n pen ni, siŵr o fod yn gyntaf pan ni'n clywed y Gorchymyn. Ond, gobeithio welwn ni fod yna gymhwysiad fwy na hynny I ni, a mae rhaid I fi gydnabod ges I fy herio yn bersonol wrth baratoi ar y Gorchymyn hwn. Gobeithio allai drosglwyddo peth o'r her I chi y bore yma. 2 ben sydd gen I y bore yma. Y cynnwys a'r cymhwyso. 2 ben syml iawn. Y cynnwys, beth mae'r Gorchymyn yn dweud, ac yn ail, y cymhwysiad, beth I ni fod I wneud a hynny. Mewn un ystyr, dyna fydd ein pennau wrth I ni fynd trwy'r deg o'r gorchmynion. Cynnwys, beth mae Duw yn dweud, beth mae e'n golygu, y Gorchymyn, ac yn ail, sut I ni cymhwyso hynny? Un bywydau ni, beth I ni fod I wneud a hynny. A mae hynny'n dilyn o'r ail orchymyn os ych chi'n meddwl amdano fe. Os ydyn ni'n ddifrifol yn mynd I gadw yr ail orchymyn, hynny yw, dyn ni ddim yn gallu dod at Dduw
a'n delwau ein hunain. Dyn ni ddim yn gallu dod at Dduw trwy ein syniadau, trwy ein dychmygion ein hunain. Mae'n rhaid i ni blygu i beth mae e'n dweud. Mae'n rhaid i ni blygu i'w ddatgyddiad Wel, os mae hynny'n wir, felly mae e'n dilyn bod ni yn edrych ar beth mae e'n dweud ac yn cymhwyso hynny i'n bywydau. A mae angen y dau beth arna ni yn does e. Alla i ddim sefyll fan hyn, alla neb sefyll fan hyn, alla ddim yr un pregethwr sefyll fan hyn a dweud wrthych chi beth i wneud, dweud wrthych chi sut i fyw eich bywyd, heb fod Duw yn datgyddio hynny i ni, yn ei air. Ond ar y llaw arall, does dim gwerth edrych gyda'n gilydd ar beth mae Duw yn dweud wrthyn ni a gadael hi fyna. Dim newid ein bywydau, cario ymlaen fel daethon ni i'r cwrdd. Y pen cyntaf felly, y cynnwys. Mae eisiau egluro'r gorchymyn hwn, fi'n credu. Falle'n fwy na'r ddoi gyntaf. Roedd y gorchymyn cyntaf yn amlwg, mae'n syml iawn. Yn dweud hwnna wythnos y diwetha, mae plentyn yn gallu deall y gorchymyn cyntaf. Na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mron i. Ni deall y geiriau hynny yn syml iawn. Ond falle nid y gorchymyn hwn. Mae yna 3 gair yn y gorchymyn sydd yn allweddol. A mae eisiau esbonio y 3 gair yna yn gyntaf. Y gair cyntaf yw cymer, na chymer, enw o'r arglwydd dy Dduw yn ofer. Do not take, thou shalt not take. Nawr, Martin, mae'n well yn yr hen fersiwn, dyw'r NIV ddim yn dda, ar yr hyn. Yr hen fersiwn, thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Achos yn yr Hebraeg, fel yna mae yn yr Hebraeg, mae'r gair yma o cymeryd yn cario'r syniad o codi rhywbeth i fyny. Cario rhywbeth. To bear yn Saesneg. Rhoi rhywbeth ar ben rhywbeth, neu rhoi ar eich cefn eich hun. Ac felly rydyn ni'n cael yn Genesis, chi'n cofio Cain yn dweud pan mae Duw yn rhoi cosb ar Cain. Mae Cain yn dweud, mae'n ormod fy nhroses sydd fwy na allaf ei ddwyn. Than I can't bear it. I ddim cario hyn. A wedyn nes ymlaen i ni'n cael yn mhenod 7 fod Noah wedi codi'r arch ac wedyn mae'r dilew yn dod a mae'n dweud fod yr arch wedi codi. Yr un gair, wedi codi ar y dŵr. Ac felly chi'n cael hefyd fod rhywun yn codi plentyn. Neu yn rhoi rhywun ar gefn rhywun ifael fel camel. Rydych chi'n darllen weithiau mae'n cael ei ddweud codi'ch llygaid. Wel, yr ystyr fyna yw jyst edrych ar rhywbeth. Felly dyma'r syniad sydd yn y gair codi, cymeryd arnoch i chi'n fan hyn yn amlwg codi ar ein gwefusau. Ond mae'n fwy na yna, cadwch yr darlun yn eich pen o godi arnoch i chi'n, rhoi arnoch chi eich hun, na chymer enw'r arglwydd y Dduw yn ofer. Yr ail air wedyn yw enw.
Nawr, i chi gyd fan hyn yn gwybod, yn y Beibl, pan mae'r gair yn sôn am yr enw, mae'n golygu fwy na jyst y llythrennau neu'r sŵn a ddefnyddir i ddynodi rhywun. Pan mae'r Beibl yn defnyddio'r gair enw, mae'n cyfeirio mwy na jyst i enw emyr, ond at cymeriad y person. Mae'r un peth yn wir heddi, yn dyw e? Ein ni'n dweud ar lafar, mae ganddo fe neu ganddi hi enw da. Chi'n meddwl am ryw weithiwr neu rhywbeth, mae yna enw da ganddo fe. Wel, dyn ni ddim yn meddwl bod yr enw yn odli, neu bod yr enw mewn cynghanedd. Mae'n enw da gyda fe, Bill. Mi'n hoffi'r enw yna. Ni'n meddwl, yn dyn ni enw da, fod barn rhywun am y person hynny yn ffafriol, bod cymeriad da gyda nhw. A felly yn y Beibl hefyd, pan mae'n sôn am enw Duw, mae'n gyfystyr â Duw ei hun. Ac felly, pan i ni'n dweud ac yn canu yn Salm 8 o arglwydd yn ior ni, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Beth i ni'n dweud yw, mor ardderchog o'i ti ar yr holl ddeiar. Nid siarad am llythrennau enw Duw, neu arglwydd, neu Jehova, ond Duw ei hun, i gymeriad Pan mae'r salmydd yn datgan i fod e'n caru enw'r arglwydd, mae'n meddwl bod e'n caru yr arglwydd. Pan mae'r gorchymyn i anrhydeddu enw'r arglwydd, wel, anrhydeddu Duw i ni i fod i wneud. Pan mae'r Beibl yn dweud bod yna bobl sydd yn adnabod enw'r arglwydd, mae'n golygu fod yna bobl sydd yn adnabod yr arglwydd. Mae galw ar enw'r arglwydd yn golygu galw ar Dduw ei hun. Ac ofni enw'r arglwydd yn gyfystyr â ofni'r arglwydd ei hun. Ac i gymeryd enw Duw yn ysgafn, yw i gymryd Duw ei hun yn ysgafn. Gymryd yn ysgafn. Felly, mae'r gorchymyn ddim yn unig yn ymwneud ag enw Duw. Fel mae'r Iddewon yn wneud. Falle mae pawb yn gwybod, mae'r Iddewon yn ofalus iawn o sut maen nhw'n defnyddio enw llythrenol Duw. Dyn nhw ddim yn bol yn dweud Duw, neu Jehova, neu Yahweh. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn bol yn ysgrifennu enw Duw, neu God, os maen nhw'n ysgrifennu. Newn nhw ddim. Newn nhw ysgrifennu rhyw ffordd ar, neu gadael blanks, neu rhywbeth. Cymaint, maen nhw'n cymryd hyn yn llythrenol enw Duw. Dyn nhw ddim moyn tori. Ond maen nhw'n cymryd yn llythrenol. Ond ni'n gweld bod e'n fwy na hynny. Na just enw y llythrenau fel petai. Y trydydd gair yn y gorchymyn, mae rhaid i ni ddeall, a mae hwn yn fyr, yw yn ofer. Beth yw ystyr ofer? Wel, ofer yw gwag yn y gwreiddiol. Empty. Ysgafn. Felly mae'n dweud, peidiwch â gwneud yn ysgafn. Peidiwch â cymryd arnoch chi'ch hun yr enw fel petai yn beth ysgafn, yn beth gwag, yn beth diddym. Dyma ystyr felly y gorchymyn bawb. Gorchymyn yw sydd yn gwahardd cymryd enw Duw arno ni mewn ffordd ysgafn. Mewn modd, ma modd gwneud hynny, chi'n gweld. Dyna beth mae'r gorchymyn yn ein rhybyddio. Ma na fodd i gymryd arno ni'n hun enw Duw mewn ffordd sydd yn ysgafn. Peidiwch yn neud hynny. Medd Duw. Cymryd i fyny, codi yn ein bywydau,
cario fel petai arno ni'n hun, enw Duw, ond mewn ffordd ysgafn. Mae'r gorchymyn felly, chi'n gweld, yn ymwneud â sut i ni'n delio â Duw. Sut i ni'n delio â phethau Duw, sut i ni'n ymagweddu. Beth yw ein agwedd ni tuag at Dduw a phethau Duw? Yn ymateb ni. Chi'n gweld, mae yna ddilyniant yn y gorchmynion yn does e? Gorchymyn 1, y gwrthrych. Pwy ydyn ni'n addoli? Yr ail orchymyn, dull ein haddoliad ni. Sut i ni'n addoli Duw? Nawr y trydydd, ein hagwedd ni wrth addoli y Duw yma. Ein hysbryd ni wrth i ni addoli y Duw yma. Wel, dyna'r cynnwys nawr at yr ail ben, sef y cymhwyso. Sut allwn ni fod yn euog o dorri'r gorchymyn hwn? Ac euog yw gair, ffrindiau, oherwydd i chi sylwi beth yw ail ran y gorchymyn. Na chymer enw yr arglwydd y Dduw yn ofer, canis nid di euog gan yr arglwydd ar hwnna gymero enw ef yn ofer. Mae Duw yn dweud, mae hwn yn serious, mae hwn yn ddifrifol. Fe fydd pobl y byd ddim yn meddwl bod e'n ddifrifol, falle fydd pobl yn yr eglwys ddim yn meddwl bod e'n ddifrifol. Ond mae Duw yn cymryd hyn yn ddifrifol iawn, bydd e ddim yn dal neb yn ddi-euog sydd yn torri'r gorchymyn. Tair ffordd, ffrindiau, i ni'n gallu fod yn euog o dorri'r gorchymyn hwn. I ddechrau, ar ffordd mwyaf amlwg, ar ffordd mwyaf aflednais, yn y ffordd mwyaf fylgar, i ni gallu torri'r gorchymyn hwn, yw trwy ein geiriau ni. Codi, cymeryd i fyny yr enw ar ein gwefusau mewn ffordd ofer, mewn ffordd ysgafn, mewn ffordd gwag. Cam ddefnyddio enw Duw. Cableth, i ni'n dweud. Ynddo fe, wel, does dim eisiau fi dreulio amser ar y pwynt yma. Mae'n gyffredin, mae e bobman, ynddo fe. Does dim rhaid ymhelaethu. Pobl yn defnyddio enw Duw heb ystyried. Pobl yn defnyddio enw Duw fel reg. Mae e bobman, ynddo fe. Mae'r teledu yn bobman. Ni'n clywed bobl yn y stryd yn siarad fel hyn. Dyw pobl erbyn hyn ddim yn sylwi i bod nhw yn cymryd enw'r arglwydd i Duw yn ofer, yn ysgafn. Dweud hynny, wy'n credu fod mwy o bobl nag ni'n falle yn ystyried yn gwybod i bod nhw yn gwneud yn anghywir. Ond mae yna rhyw dderbyniad. Mae'n dderbyniol i siarad fyna. Mae'n ffasiynol i siarad fel hyn. Ni wedi dod i'r pwynt, nid yn unig fod plant yn yr ysgolion erbyn hyn yn cablu o flaen athrawon. Ni wedi dod i'r pwynt bod athrawon erbyn hyn yn cablu, a hynny o flaen plant. Ni wedi mynd mor bell a hynny. Nid yn unig defnyddio enw Duw mewn ffordd ysgol, ond jokes. Jokes am Dduw. Jokes am bethau Duw. Cymryd Duw yn ysgafn yn ein siarad. Fyddai hynny yn torri y gorchymyn hefyd. Yn cofio i ni astudio llynedd yr hanes na am Elisais a'r
bechgyn ifanc yn galw enwau arno fe. Moelyn. A Dyw yn danfon yr eirth. Dyna ni, torri'r gorchymyn yma yn y ffordd mwyaf amlwg. Gobeithio nad oes rhaid rhybyddio neb fan hyn am dorri'r gorchymyn yn y modd yma. Ond yn ail, ffrindiau, fe allwn ni dorri'r gorchymyn trwy ein profes. Nawr, tybed os ych chi wedi meddwl am hyn eriod. Cofiwch beth wedson ni wrth ystyried y cynnwys. Mae ystyr y gair yw cymeryd arno ni ein hunain. Codi, cario enw Dyw. Nawr, os i ni wedi proffesu i fod yn Gristnogion, rydyn ni i gyd wedi cymryd arno ni ein hunain enw Dyw. I ni'n cario'r enw. Mae Cristnogion yn cario enw Iesu Grist. Mae'n anrydedd yn hynny. Y darlun sydd yn dod i fi yw, chi'n gwybod y gemau Olympaidd, ar dechrau'r gemau Olympaidd, mae'n cael seremoni lle mae'r holl wledydd a'r athletwyr yn cerdded mewn i'r stadiwm. A maen nhw yna o flaen y bobl, a mae'r bobl yn cymeradwyo. Mae yna un person yn y blaen yn dal y faner, yn rhywbeth, baner Cymru. Wel, Prydain, fyna yn y blaen. A mae'n anrydedd yn hynny, mae'r person yna yn dal y faner gyda balchder. Fe neu hi sydd yn cael yr anrydedd o gario'r baner Cymru. A mae'r byd yn edrych arnau. A dyna'r byd yn edrych. Wel nawr, dyna ni. I ni'n cario baner Iesu Grist. Mae enw arno ni. Mae'r byd yn edrych. Mae'r byd yn edrych arno ni. Ac os oes na anghysondeb, inconsistency, yn ein bywyd ni, rhwng ein bywyd a'n profes. Ydyn ni'n euog o gymryd enw'r arglwydd yn ofer. Mae yna beryg mawr i ni, chi'n gweld, i broffesu yr arglwydd Iesu Grist, i gyffesu yr arglwydd Iesu Grist yn arglwydd, ond i bigdo plygu arglwyddiaeth yn ein bywydau ni. Dyma pam mae Iesu Grist yn rybyddio gyda'r geiriau cryf yna. Nid pawb ar y ddywedant wrthef arglwydd. A ddaw i mewn. Chi weld, mae'n y bobl, a maen nhw'n siarad yn iawn. Mae parch gyda nhw, a mae geiriau nhw'n gywir. Ond dyn nhw ddim yn gwneud i'w wyllus y tad. Yr hwn sydd yn y nefoedd. Fel Cristnogion, ni'n cario enw Iesu Grist. Cofiwch hynny yn ystod yr wythnos. I chi'n cario'r enw. Ble bynnag i chi, chi'n cario'r enw. A mae yna beryg i chi'n gweld a bod ni'n peri fod enw Crist yn cael ei gablu. Fod enw Dyw yn cael ei gablu oherwydd ni. Dyna pam ddarllenes i Rufeiniaid. Mae Paul yn dweud fel hyn am rai ddewon sydd yn ymffrostio. Fel y mae'r ysgrythyr yn dweud, och achos chwi ceblu'r enw Dyw ymlith y cenhedloedd, oherwydd y ffordd i chi'n byw, mae'r cenhedloedd yn cablu enw Dyw. No, sut mae'n gweithio mas? Wel, mae'n gweithio mas, dim fod nhw'n cablu yn llythrenol enw Dyw, ond oherwydd anghysondeb y mywydau Cristnogion, maen nhw'n dweud rhywbeth fel hyn. Wel, os mae dyna dy Gristnogaeth di, felly ti gadw Dwi ddim moyn dim byd i wneud â fe. Wel, dyna beth yw hyn. Y cenhedloedd yn cablu enw Dyw oherwydd profes neu anghysondeb y mywydau Cristnogion. Peidiwch cymryd enw yr arglwydd yn ofer. Cyngor ges i cyn mynd i'r coleg.
gan rhywun sydd ddim yn bresennol y bore yma. Ond y cyngor ges i oedd hyn. Cofia i bwy ti'n perthyn. Cofia i bwy ti'n perthyn. Ac roedd y person ddim yn cyfeirio at pa deulu o'n i'n dod. Chi'n bod ni'n gallu dweud hynny, dyn ni cofia o pa deulu i ti'n cynrychioli. Na, cofia i pwy ti'n perthyn. A ti'n perthyn i Iesu Grist. Fydd y bobl yn edrych. Paid felly ac achosi i enw y Duw gael ei gablu trwy dy fywyd di. Yn drydydd wedyn ac yn olaf, y ni'n gallu fod yn euog trwy ein geiriau, trwy ein proffes, ond ysgafnder yn ein haddoliad ni. Ysgafnder yn ein haddoliad ni. Fe fydd llawer ohonoch chi yma yn gwybod bod y capel, yn hen gapel ni, Sion, lan fan hyn. Os edrychwch chi ar y cefn, mae yna garreg ac adnod yn dod o'r lyfr y pregethwr. A mae dal i weld, os ych chi'n dod lawr Pentwyn, llwch chi weld yr adnod fyna. Gwyliau ar dy draed, pan fyddech yn mynedi diddiw. A bydd barotach i'w rando nag i roi aberth ffyliaid. Tybed faint o gapeli bys yn rhoi hwnna fel adnod tu fas i'w capel nhw y dyddiau yma. Gwyliau ar y droed, pan fyddech yn mynedi di y Dduw. Difrifoldeb yn ein haddoliad. Nawr, oedd dim ond i neb cam ddeall, nid difrifoldeb, ond difrifoldeb. Beth fi'n meddwl? Mae yna ddoi ystyr i gael difrifol yn oes e. Mae difrifol serious yn Saesneg yr un peth. Mae serious yn gallu meddwl serious. Chymod, dy sych, a gref, somber. Wy ddim yn dweud bod eisiau ni fod fel yna, na. Ond mae yna ystyr arall i difrifol yn oes e. Ystyr difrifol yw dweud y gwir. Chi'n ddifrifol. Ni'n dweud, are you serious or are you joking? Are you telling the truth? Nid serious fel dim gwenu, dim chwerthin. Na, ond bod yna ddidwylledd yn ein haddoliad. Bod ni'n wir, bod ni'n genuine yn ein haddoliad ni. Mae beth ni'n dweud yn dod o'r galon, a fod y galon yn cyfateb i beth ni'n dweud. Mae'n gweithio'r ddwy ffordd yn diwedd. Dyna beth sydd tu ôl i'r gorchymyn. Mae'n hawdd yn dweud geiriau yn y cwrdd nawr. Mae'n hawdd dweud geiriau, ond dyn ni ddim meddwl e. Dwi ddim wedi dod o'r galon. Mae'n ymadrodd yn Saesneg sydd yn dweud fel hyn, Christians don't say lies. They sing them. Yn deall, canu yn ei mynydd. Bod ni'n gallu canu am yna, a dyn ni ddim yn golygu ni ddim wedi meddwl am y geiriau mewn gwirionedd, dyn ni ddim wedi dod o'r galon. Ni eisiau ni fod yn ofalus. Gallwn ni fod yma, yn y cwrdd, ond dyn ni ddim yn y cwrdd. Dyw meddyliau ni ddim yma, dyw calonau ni ddim yma. Mae'n addoliad ni yn addoliad di-galon. Mae yna 100,000 o bethau sydd yn gallu mynd â'n meddyliau ni i ffwrdd. Mae eisiau ni fod yn ofalus. Mae eisiau fi fod yn ofalus. Mae eisiau unrhyw un sydd yn sefyll mewn pwlpit i fod yn ofalus. Fod yn geiriau ni yn geiriau sydd yn ddifrifol, yn dod yn calon, ni yn ddidwyll. Ac wy'n euog o fethu yn hyn. Fel i chi yn euog, siwr o fod, yn hyn hefyd, fel cynulleidfa. Peidiwch, medd y salmydd, peidiwch, a gwybyddwch. Mae'r arglwydd sydd yw. Chi'n cofio Eseia yn pregethu yn erbyn y bobl. Mae Duw yn dweud, wedi cael digon ar eich aberthau chi. Wedi cael digon ar eich cymanfaoedd, wedi cael digon ar eich arogl dath. Pam? Oedd Duw ddim wedi gorchymyn y pethau ni? Oedd Duw wedi gorchymyn.
y pethau hynny. Beth oedd yn bod ar y bobl? Pam oedd Duw wedi cael llon bol o'i haddoliad nhw? Doedden nhw ddim yn yr addoliad. A mae y bobl yma yn fan rydeddu a'i gwefusau, ond i calon sydd bell o ddiwrthif. Chi'n euog o hynny, ffrindiau? Wy'n euog o hynny. Agwedd cywir, ysbryd cywir. Falle bod yna rhywun yma bore yma. Ydych chi eriod? Eriod wedi addoli yn y ffordd cywir. Yn i gyd yn euog. Rhyw bryd o dorri Gorchymyn, ond falle bod yna rhywun yma. Ydych chi eriod wedi addoli mewn ysbryd a gwirionedd? Ond beth yw'r cysur i ni cyn i ni gloi y bore yma? Os na gysur i ni, achos fel wy'n dweud, i ni gyd yn euog o dorri hyn. Ond os na gysur i ni gyd, diolch iddo y bore yma. A beth yw'r cysur? Y cysur yw hyn i gofio'r enw. Cofio enw ein Duw ni. Beth yw enw ein Duw ni y bore yma? Nath i elwi ei enwef Iesu. O bleged i fe a wared, a'i bobl oddi wrth i pechodau. Diolch am ei enw hyfryd a bore yma. Enw Iesu sydd yn werthfawr. Ynddo mae rhyw drysor im. Enw Iesu yw fy mywyd, yn ei enw mae fy ngrym. Yn ei enw mi anturiaf trwy bob rwystrau maith ymlaen. Yn ei enw mae fy noddfa am ei enw bydd fy nghân. Mor beraidd e'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwellai blwy, yn lladd a'i ofnau trist. Amen.